mo lang. Pare, anong message mo sa akin? Pare? Happy birthday, pre. Japan. Yun lang? Putang ino mo ka, gago ka. Happy birthday. Yun lang? Dito ako lagi. Every year. Pare, message mo para sa akin. Italy, pare. I love and trust you, pare. Message for me. Happy birthday, salamat. Ingat. Message for me. Uy, happy birthday. Thank you, thank you. Message for me. Wala. Message for me, pare. Happy birthday. Sando. Can I score some wins? Yeah. Message for me. Me? Me. For you? Yes. Happy birthday, pare. Jet, tsaka, alam mo naman yun, di ba? Message for me. Uy, di ba ako tapos? Ay, okay. Andito yung because of Johnson. Galing, galing. Keep up the good work. Good luck. Message for me. I love you. Bakit? Sabi na ko ano eh. Liza, message for me. Ako? Yes. Ano ba? Kaya mo yan. Kaya mo yan. Ikaw naman yun. Yun lang yun. Message for me, pare. Let's wait. Dave Chappelle. Oo nga pala, Dave Chappelle ng Pilipinas. White version. White version. White version. Asian version. Ano, more pussy to come. Okay. Ano, pre? Ano, tutang ano mo, invoice game. Di oh. Message for me. Message sa'yo, pare. Ibuit din. Message for me, pare. Happy birthday. Happy Valentine's. Message for me, pare. Lumaki ka na, boy. Ha? Lumaki ka na. Tutang ina mo ka. Palabasin to, palabasin to. Dick. Message for me, pare. Dami ang pababae mo sa buhay, pare. Pinsan nga pala ni Jess, ha? Mike! Mike! Si Dick. Yung klase ni Jess. Message for you, tol. Message for me. Sana tumangad ako kahit ilang inch lang. Inches. Ilang. Hindi, masaya ako kasi dahil happy birthday ko, dahil magkakasama tayo. Ilan naman talaga pinaganda. Kahit alangan yung sweldo, nangutang ako para talaga may yung kakasal na, naghahanap ako ng bride. 5 months na or 6 months na ako walang girlfriend. Taga-Fairview. Yung taga-Fairview, ha? Ano yan? Pare, nabibingi ako. Sino? Si Leslie, wala. Message ko na sa kanya. Happy birthday. Question mark. Yung question mark. Yung question mark, hanggang ngayon question mark pa rin. Sana magpakita na siya. Ina mo.